Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, toi keén asó? Toi acá gorom añárar fottí ezzon Rohingya báiyain ókkol bála asó, zedún niki duniyar kuna bekuna maze asó. Toi ze ze tará beggíne fottí ezzone video, añár video laf fodde óile, toi fottí ezzone dua háir goríba, incáallah, muiyó onora tarálla dua háir gorom, incáallah. Toi alhamdulillah, Allaye onora tará dua loi, zasé duar usila loi bála raikkiya. Toi Allaye bála raikki de, onora tará duar usila loi bála raikki de, yíanolla buli ore Allaye zasé ar tuáñrar sarme video loi házir ówa failo, lesson loi. Toi aziya kiyal gorí de, ziba zasé Reader 2 Grade 3, toi dui kalasor kitab íba aijja fúrai dibolla buli erada asé, toi Allaye fúra faile fúraiyum, toi táile táibo, mimikká ar uggúa uille uribo sebok. Sai gele haliya incáallah, toi zasé part 9, zasé ki 9 lomboror video uri giyói dui kalasor kitabottún. Toi incáallah, bade añára sai, hotáre lamba no hoiyóre sebokor torof zai. Toi exercise, exercise hámica hoidde hotá, exercise mani turtaza gorón, lela gorát tákon, furana foijjíre elómore foijjíde hamore zasé ullai ullai soón. Toi ar tolottí copy the sentences in your exercise book, filling in the blanks with either has or have. Toi copy the sentences, copy goró mani copy hoóde uggúa uggúa yare zasé, mani sentence ore cúrure. Toi copy gorónor mani óilde, toi uggúa uggúa sentence ore mani ekottí dui, duiottí tin, tinottí sair, ekkanottí diyan, diyanottí tinnan, endilla barabai barabai ki gorón? Ya ek lomboror maze ekkán ibá furai don, toi dui lomboror maze furai don, endilla copy gorón. Toi ekottí dui barabon niya, toi ek cúrot dui cúr, dui cúrottí tin cúr endilla ba. Toi sebok ekottí uggúa endilla falla falla ere borai don, gorí don, héng gorí, gorí dito hoódde, gorí dito mani hoódde copy gorí don, barai don hoódde, inor maze uggúa uggúa mani guallor maze pay gorí don mani híndilla zat di niya. Toi ar hiyar bara hono zat di hotá ibá nai mo. Toi héng goille copy the sentence in your exercise book, mani tuáñr hámica lela gorí de kitabor maze hoódde, filling borai do in the blanks, in the blanks mani endilla guallor maze háli zagar maze furai do, borai do. Toi with loi, with mani loi, either, either hoóde, ya to héng hoóde añárar hotár maze uwa, toi Hindi de Urdur maze yó ya to héng hoó, toi zasé añárar hotár maze yó ya to has loi borai do, or, ar, or, or mani ar, añárar hotár maze ar, have loi borai do. Either has or have, toi either has, ya to has loi or have, ar have loi héng goddé no. Toi incáallah zora zora gorí mani bañdí bolla buli ore. Toi erada gorír onora tará buzíbolla, amol goríbolla kucíc goríba no. Toi añárattí has loi, have loi, ere maze hon zahan maze has diya forer, hon zahan maze have diya forer. Inde boi diya forer añárattí no. Sai. Cúru Allar matai uore mikká ekkana tuli sai no. Toi bade ek lombor maze I blank a book. Toi blank ibar nam dóijjon biniya guallek buli hoi bare. I blank a book. Toi I mani mui, blank mani zasé guallekore buli ho, a mani uggúare buli ho, ekore buza, toi book mani kitabore buli ho no. Toi héng goille guallor maze añárattí ki diya foribo? I olla ki aiyé? Toi tol mikká lamai onora tará cúndor gorí dahám buzí farodde kiyá. Toi I olla buli ki aiyé? Has no aibó. Hono halotor maze, hono uggúa en ustate en no hoibó de, hono uggúa en teacher mastor en no hoibó de, I olla buli has aibó de yián honikka no hoibó. Toi I olla ki aibó? Hámaka have aibó no. Toi etolla yiánor maze I has ibá dile golot óibo, bilkul yián no aibó. Toi ki diya foribo? Have diya foribo, I olla have aiyé dibo no. Toi héng goille yiánti have diyum, I have a book. Toi onora tarar ekkán zasé yiánti sebok diri no zaite ekkán uri ore onora tarar ekkán request gora zar. Toi incállah foila cútting cútting zate Guallagor maze bout. Toi onora tarare agottí de híyan hoidam or, toi yar age sebogor maze bout, sebog bout video maze asé, Guallagor maze, Guallagor maze asé, giya liki dibálla buli ore. Toi yar agor bout bout video maze, bout sebogor maze, Guallagor maze, mane liki liki, liki liki Guallag pay gori diyecóm. Toi ehón zasé, o zeto uor mikká zair, eto zasé video lamba ói zargoi, eto hotá lamba ói zargoi, eto zasé indilla, mane minit beci ói zargoi, video beci beci ói zargoi, mane sentence, word, indilla hotá kol, mane kitabor fatar maze leká beci beci aizar goi de, video hínore check gori gori zaite zaite beci muckil zagoi de híyanolla buli ore mui Guallagor maze, toi ar zasé mui Guallagor maze mui zasé mane pay gori buai di nuaim, nuaim ar yaiyo video hoi uggwá uri giyé indilla tara, toi onora tarare ekkán ore agottí video r age zanai dibolla buli ore khiyal no táke, toi video dua di gorar maze. Toi híyanolla buli mui onora tarattú maf som, toi incállah mui onora tarare zora zora gori ore mane hoi di zaim. Toi uggwá uggwá lofzo hondilla gori diya foribo de zubane hoi di zai farim, yián beci. Toi Allar waste more maf gori diyo, mui ehón indilla gori ore di zai no farim. Kiyólla video lamba ói zargoi de híyanolla buli ore mottí video hín, eta asé cútti lata sai sai check gori gori ore Guallagor maze pay gori dibolla buli ore. Toi héddur uggwá time no táke de híyanolla beci mojburi loi, beci muckil duk zagoi de híyanolla. Toi aró zasé híndilla onora tarare uggwá mani goba deháite saile hondilla buli hoile. Aró híndilla duniyar maze bout añára Rohingyar bútore bout báiyain de, toi híndilla YouTube channel tún goredde, toi YouTube channel ze tún gore te hoi fare, toi zasé ze video bana, toi hé manúic óiye hoi fare, ze manúic óiye video zasé YouTube or maze dale, toi video híba keéngori bana de, hodún duk zagoi de, hodún muckil zagoi de, hodún MB r dorhar de. Toi híyan loi beci muckil hosto zagoi de híyanolla buli ore. Toi mui Allar waste maf som, toi zasé Guallagor maze mui beci zora zora gori ore, onora tarare liki diyattu bara hoi dim de yián beci cúndor gori behétor gori ore hoi diyem. Toi liki yián di no farim, toi yián onora tara zasé gom gori amol gori practice goriba ar maf som. Beci gori hotá lamba no hoi, bade zasé sebok torof zai cúru gori. Toi héen goille ek lombor maze ki hoilam de añára? Toi aiyólla buli he báiye Guallagor maze heb diyum, ibá diyum a. HAVE, heb. Heb mani, hefor mani yó asé, hezor mani yó asé. Kintu iín manúic forok gori ore use gora fore de no. Hez hoó de híte, ute, híba, ze honó ekkán nam, ze honó ekkán sis bisólla, índilla buli ore hez hoó de híbare use gora za. Heb hoó de híba beci maincólla, aiyólla, yulla, hítaralla, añáralla, toi índilla buli ore maincólla use gora za. Toi accá, añára ere forok gori hoi faijjum no. Toi yiáno Guallagor maze heb ibá aní diyum, I have a book. I mani mui, have mani asé, a mani uggwá, book mani kitab. I have a book. Mottí uggwá kitab asé, añáttu uggwá kitab asé, héen goijjé uggwá asé de, duwá nái no. Zodi duwá táito buli yiántu books, a nuaito, a nuaito, yatoba two, yatoba three, yatoba four, índilla diya zaito no. Toi héen goille, I have a book, mottí uggwá kitab asé, héen goiyóre, mani ibá juwabor torof gori di diye. Sai bade number 2, dui lombor maze hoó de, you, yulla ki aiyé? Yulla hono hez aibo né hono? Hez nuaibo. You mani tui, tui. Tuáñra, índilla buli estemal ó de, tetella ibá, bade ibálla yó, yulla yó ki aiyé? Heb aiyé, hez nuaiyé. Hono halotor maze hez nuaibo, heb be aibo de, to añára yiántu Guallagor maze correct heb diyum no. To you have, you mani tui, have mani asé, you have, tuáñtti asé, a, uggwá, blue, halma rongor, shirt, mani bazu shirt, bazu asé, hé, bazu hoile ho, habor hoile ho, shirt hoile ho, abbaitta bazu hoile ho, zikká hoiba ho. Toi you have, tuáñtti asé, a blue shirt, mani uggwá halma rongor bazu, halma rongor bazu shirt asé héen goijjé no. Clear? Buzi failla? Sai bade tin lombor zai. Number 3, tin lombor maze he, he mani híte, morot fuaindólla, singular ibán subject, singular subject no, ibá singular, ibá ekela manúic. He, híte, híte hoó de ze honó uggwá, uggwá morot fuare híte héen hoó to, toi ute hore, híte ore uá, ute giyé né, híte giyé, héen hoó de, híte hoó de, he, morot fuaindólla. Toi bade he lla buli ki aiyé? Has aiyé. Toi añára hoilam de uá, híte, ute, híba lla has aiyé hoó de, toi yá he, Guállegor maze has diya foribó, have honó hálotor maze no aibó. Híllai buliyóre honó hálotor maze have hoó de íba use gora no zaibó, no? Toi híllai guállegor maze ki diya zaibó? Correct, has diya zaibó, no? He has, hítattí asé. He has, hítattí asé, a, uggúa, pen, cíai holom, an, ar ze asé, she, híba, mailuwaindor torof no, íba mailuwaindolla use gora za. She, híba, has, íballa zore she lla ki dibó? Has be diya foribó, guállegor maze no, have honó hálotor maze no aibó. He lla yó has aibó, she lla yó has aibó, no? She lla yó has aibó. Toi tolla and, ar ze asé, she has, íbattí asé, a pencil, mani uggúa sép kolom, a, uggúa pencil, sép kolom. She has a pencil. Toi híbattí uggúa sép kolom asé, and ar ze asé héngori diniya no. Toi bade lamba gori fori aile, he has a pen, hítattí uggúa holom asé, cíai holom asé, and ar ze asé, she has a pencil, híbattí aró, híbattí uggúa mailuwa de morot fore dini zone milaiyóre hoó diya. She has a pencil, aró híbattí uggúa, toi ki asé? Sép kolom asé, héngori de no? Clear? Toi bade number 4, 4 lombor maze we, we lla buli has tún goriba né have tún goriba? We lla honó hálotor maze has no aibó, have be aibó de. I, you, we, toi they. Inolla have aibó. Toi he, she, it, ze honó ekkán nam mimmi, toi it, inolla buli ore has tún gora za no, sis bis, singular, endilla. Toi sai añára hotáre lamba no zai bade number 4, 4 lombor maze ki saidde? We, we mani añára, manúic beci. Mui, ute, ite, ute, ite, ite, híte, híte. Toi bout manúic, egottí bara beci, duizon, duiyottí bara beci, 1 lak zon, 1000 zon. Oke? Toi héng goille bec maincóre añára héng goite we héng goibo no. Toi we lla ki aibó? Have aibó. Toi añára yián guállegor maze correct ki diyum? Have diyum no. We have. Toi añárattí asé héng goidde no. We, añára, have, asé, añárattí asé. Rulers, yiánttí a diya no foribó. A dile ekkánore buza, ere rulers maze lastottí s aiccé de beci. Pideng fitkaim. Pideng fitkaim ókkol héng goidde no. Pideng ókkol fitkaim ókkol héng goidde no. Toi we have rulers. Toi añárattí fitkaim ókkol asé héng goidde no. Beci beci asé niya. Beci gori asé diniya, ekkán no. Toi clear buzi faillam. Toi bade number 5, 5 lombor maze she, she mani híba. Ehón hoilam diya, she mani híba, mailuwaindolla buli use gora za. Toi she lla ki aibó? Has aibó de no, have no aibó. She has, guállegor maze correct has diyum. She has, híbattí asé, a, ekkán, white dress, uggúa. Mani yiánttí a ekela ekkán de, ekkán no loiyum, uggúa loiyum de kiyólla, íba dress de tolla, haboror cát de tolla. Dress mani haboror cátore buli hoó. Toi íba dress gorí íba mailuwaindor zagara diba niki dohóra, onora tarare ar huk tula diya giriya. Toi inore mailuwaindor wancát zagara inore dress buli hoó. Ki sesse mailuwaindor zagara wancát tolla buli dress buli hoiyóre ta gude appainza buli hoó use gora za de hén no. Kisu kisu wokto grammar maze, kisu kisu wokto maze morotfuaindor haboror cát tolla buli hoiyóre yó dress buli hoiyóre aibagoi, endilla bodoli aibagoi mani no. Toi yián amol goijjum. Toi she has, íbattí asé, a, uggúa, white, dupta, white hoó de, WHITE, white hoó de dúhor buli hoó, white dupta dress, mani wancát, wancát héng goidde niya, haboror cát, yatoba zagara bazu héng goidde, e in. She has a white dress, mani híbattí uggúa dupta wancát zagara bazu asé, uggúa héng goidde no. Clear buzi faillam? Toi bade number 6, 6 lombor maze mimmi, mimmi hoó de uggúa ze honó mailuwaindor nam. Ze honó uggúa gura mailuwaindor nam, yatoba dóñr mailuwaindor nam. Mimmi, mimmi hoó de, yatoba mimmi zahan maze Aisha, mimmi zahan maze Sadeka, mimmi zahan maze Radhika, toi ze honó nam di fariba. Mimmi nam maze asé morotfuaindor nam di fariba. Toi Chocho, zasé Zozo, toi Rahul, Sharebul, toi hindilla hindilla, bout dilla di fariba nam. Toi yiánor maze ze honó januaror nam ó di fariba. Sis bisor nam ó di fariba. Ze honó nam fariba. Toi ehón mimmi hoó de íba uggúa mailuwa. Mimmi hoó de íba uggúa nam. Ze honó uggúa maincór nam, íba singular dewa. Toi íbar namor maze ki diya foribó? Has diya foribó né have diya foribó? Toi have dile golot óibo. Toi has ódore correct has diya foribó no. Toi guállegor maze has diya foribó no. Mimmi has, mimmittí asé, a doll. A mani uggúa, doll, DOLL, doll mani futila, mani aruk hoó de niya. Bazaror maze lal plastic loi lefol loi hodún aruk taruk bese de, toi aruk gura fuainde kéla de futila aruk niya. Toi inore buli hoó no. Mimmi has a doll, mimmittí uggúa futila asé, héng goidde no. Sai, añára uore mikká tuli sai ekkán gori. Toi bade saidde ehón nombor 7, 7 lomboror maze Coco. Coco hoóde yián mokór nam. Toi Coco hoóde ibá uggúa morot fuar nam, ibá maiyafuaindor nam no. Coco hoóde ibá uggúa singular nam. Toi ekkán namor bútore accíl de ze honó uggúa maincór namottí. Toi namolla buli ki use gora za? Has use gora za no. Toi ódore añára iánti guálloi maze has diyum. Toi have dile golot óibo. Coco has, Cocottí asé, a kite, ekkán, a mani ekkán, kite mani gondi, gondi re buli hoó. KITE, kite mani gondi, añára gura hale gondi urai de. Toi accóriyon din ura to añára here gondi. Toi eriyó naingesa maze ura de híndilla asé uggúa gangor maze. Toi Coco has a kite, Cocottí ekkán gondi asé héen goijjé no. Toi bade nombor 8, 8 lomboror maze I, I mani mui. Toi I lla ki diya foribo? Guálloi maze have diya foribo. Mui ar hotáre lamba gori no hoómor. Toi bade ehón baiththá baiththá maze mani mottu soror maze hoi dam goi. Kala video beci lamba ói zaibo goi. Sebok baiththá baiththá aibo. Toi ehón lla buli ore I lla have aibo. Guálloi maze añára have diyum. I have black hair. Toi I have mottí asé, black mani halare buli hoó, black hala, hair mani sul. Mani I have black hair, mottí sul asé, hala sul. Mani honó uggúa maincé fusár óiye, tor sul hala ne lal? Mor sul asé de hín hala, lal ta no, héndilla aniya. Toi clear, bade nombor 9, 9 lomboror maze Coco and Zozo. Toi añára ehón dizonor namore milai diya no, dizonor namore milaire ki aibo iyanot? Mane Coco and ar ze asé Zozo. Toi ki diya foribo añárattí? Toi Coco and ar ze asé Zozo. Tara dizon, manúic dizon de uwá beci. Becilla ki diya foribo? Asé de sizore buzar de hámaka have diya foribo no. Coco and Zozo have. Héen goiyére guálloi maze have diya foribo no. Toi kiyólla has di no faijjum, kiyólla ekzonottú bera manúic beci dizon óiye de, toi bec maincólla buli have use gora za de uwá, etolla. Coco and Zozo have red shirts. Toi red mani lalore buli hoó, RED, red. Red hoó de lalore, shirts mani habor ókkol. Toi Coco and Zozo, Coco de ar ze asé Zozottí have asé red shirt mani lal bazu, lal haboror shirt ókkol asé héen goijjé no. Toi clear buzí faillám. Toi bade nombor 10, 10 lomboror maze the children, the mani gun, gan, gin, gun, inolla buli use gora za. THE, the. Ibare kissú kissú októr maze, toi iyanor childrenor maze ya C zodi miyongor C iba asé consonant lofzó to iba, toi iba zodi vowel óito buli D héen goiyére ibare abas fura foitto, no? Zeto iba consonant lofzó de tolla ibare da héen goiyére abas furaiyum, da. Toi héen goille THE, the children. Children mani fuain sáboin ókkol, guragara masum bacca niya. Fuain sáboin ókkol, zodi child buli hoiyére zodi REN zodi iyanti lastotti zodi e tinno lofzó no aito, D asé zodi aito, child. Child óile uggúa fuare buli hoó. Ya children mani fuain sáboin ókkol, ekottí bera beci 10 zon óit fare, 20 zon óit fare no. Toi the children, toi the mani gun, gan, gin hoilam de, ya gun buli hoi use gora fore de añárattí. The mani gun, hon gun, children, fuain gun héen goijjé no, fuain sáboin gun héen goijjé no. The children, fuain sáboin gun, toi bade ki diya foribo? Has. Iín gudun fuain sáboin hoó de hín gudun maincór nam, fuaindor nam de uwá, hínolla ki aibo? Has aibo, ere have no aibo ya. Buzón né? Toi the children has chairs and desk. Toi bade gura fuain gunottún asé chairs, mani ki? E ze asé hazira ókkol, hazira ókkol, kursi ókkol asé, and ar ze asé desk hoó de, meskum, kitab tui de meskum hín asé, héen goijjé niya no? Meskum ókkol asé. Toi clear buzí faillám. Bade nombor 11, 11 lomboror maze you, you lla ki aiyé? Have aiyé, has no aibo no. Toi you have, tuáñtti asé, toi yatoba tuáñratti asé, héen goó. Toi pictures mani futu ókkol, in your classroom, in your, tuáñr bútottún, hon bútottún, classroomor bútore, héen goijjé no. Classroom mani tuñí fonná foró de ekkán mani kamra roomor maze, héen goijjé no. You have pictures, tuáñtti asé futu ókkol, in your classroom, mani tuáñr kamrar maze fonná foró de roomor bútore tuáñtti futu ókkol asé, héen goijjé no. Buzí faillám, clear? Bade nombor 12, 12 lomboror maze the cow, the mani gua, gun, COW, cow, cow hoó de ki ore? Ibá cow héen goi no faijjum. COW, cow héen goi no faijjum. Toi cow foille ibá bicí golot óibo pronoun, toi moton fora bicí golot óibo, ibá ko héngori foijjum. Toi baade the cow mani gai guruwá. Toi gai guruwá, toi ibá uggúa gai guru hoó de ibá uggúa mani januaror nam to. Toi januaror nam óile ki aibó? Have no aibó, has aibó de no. Has aibó. The cow has a tail. The cow has, gai guruwátti asé, a ekkán, tail, TAIL, tail hoó de lesore, kuñiror les, gorur les, célor les, bagor les, háñtir les, lesore ki hoó? Tail buli hoó no. Etolla ki hoó de, 12 lombor maze, the cow has a tail. Toi uggúa gai guruttí mani ekkán les asé héngori de. Gai guruwátti asé ekkán les héngori de no. Buzí faillám? Clear? Toi baade nombor 13, toi 13 lombor maze they, they mani manúic bicí, hítara, tara. They mani tara, otóba hítara manúic bicí. Toi they lla ki aiyé? Has honódin no aibó, have aibó de no. Toi they have, hítarattí asé, tarattí asé. Didilla gorí hoi faribá no. They have, tarattí asé, they have, hítarattí asé, didilla gorí hoi faribá. Toi they have, hítarattí asé, pens, holom ókkol, cíai holom ókkol, pens, lastottí S asé de hone. Pen mani uggúa holomoré buli hoó, hom holomoré buli hoó, zeto S aigiyói goi, plural. Pens, holom ókkol, héngori de no. Keéngori de? Holom ókkol. Ókkol mani añárar hotár maze, Rohingya hotár maze ókkol hoó de ki? Manúic ókkol, bicí manúic héngori de no. Toi mailufain ókkol, bicí mailufain ókkol. Pens mani holom ókkol, ókkol hoó de ibá bicí re. Ókkol hoó de ibálla ki aiccé? S aiccé de no. S e ókkol hoó de abas ibá ainné de Rohingya zubanor maze. Toi they have, tarattí asé, hítarattí asé, pens, holom ókkol, and, ar ze asé, pencils, mani aró sék kolom ókkol asé hoó de, aró and pencil, aró sék kolom ókkol asé, héngori de no. Toi baade nombor 14, 14 lombor maze we, we hoó de añára, manúic bicí, mui, ute, híte, añára manúic bicí, maila, morot, beggún miyaiya dóro goi, gura fuain ute miyaiya dóro goi. Añára héngori de, añáralla ki use gorá zaibo? Has use gorá zaibo né naki have use gorá zaibo? Have use gorá zaibo, becólla hámaka have use gorá foribó, homolla has use gorá foribó de no. Toi etolla, toi zasse ki we have, añárattí asé, books. Lastottí S or abas hámaka nola foribó no, books, héngori nola foribó. We have books, añárattí kitab ókkol asé, on, torof, héngori de, on our desk. Toi añárar ki mes, kitab tui de mes kumor uore, on mani ehón uore hoó de híba loiyum, no? On our, our hoó de, OUR, our, our hoó de añárar, héngori de no? Añárar no, añárar hoó de híballa use gorá za de no? Ibá har, ibá tuáñratta né añáratta hoó de, ibá añáratta, héngori de, añárar, añárar hoité our, héngori use gorá zaibo no? Toi baade our desks, desks, no? Toi añárar kitab tui de zibá niki gura mikká baccúle gasotta meskum hoó de yá ki, ini niya foranne manotte hámica táki no ni añára hériyo. Toi etolla ki hoó de, we have books. Toi añárattí kitab ókkol asé on our desk. Mani añárar zikká niki kitab tui de meskum, baccúkum asé de yíanor uore. On mani e meskum yíanor uore, uottí tui de hoó de. No? Clear? Buzí faillám? Toi saina añára uor mikká tuli saina ekkana gorí no. Toi baade ehón 76 page, mani 76 lombor page furaiye, baade ehón 77 lombor page or maze foillam, edi niya toi lombor de tolotti dahá za de niya fatar. Toi añára ehón iyanti saiyum de, ki saiyum de? Sai, lesson 24. Toi 24 lombor sebok, who blanks. Toi who loi sual goribo hoó de yá. WHO, who hoó de honnúa, hare, honnúa, hare. Toi ibá direct fusár loi de honnúa héngori fusár loi fore, grammar la mile hare, har, ei nila gori hoó de nai diya. Mani ibá main mani óilde who mani honnúa héngori de niya. Tui honnúa, who are you? Tui honnúa héngori de. Who are you? Tui honnúa héngori de no. Who mani honnúa. Sai añára ibá loi honóle tanatani goille noóibo, baade tole autti sebokor torof zaile betor óibo. Toi baade saina iyantiya. Toi ibá óilde coco, ibá óilde ee, ibá óilde zozo, ibá óilde tida, sida. Toi baade ibá óilde me, ibár nam óilde me. Toi baade sai añára iti number 1, 1 lombor maze Ek lombor maze ki hoódde? Who has a doll? Hatti. Ya ehón who mani honnúa hoódde, ehón honnúa no loiyum. Ehón grammar bodoli giyói. Who mani hatti héen gorédde. Who hatti has asé dé a uggúa doll mani futila héen gorédde. Who has a doll? Hatti uggúa futila asé dé héen gorédde. Fusár goijjé dé. Honó ekzonottí, yátoba Cárebulottí asé dé, yátoba Rahulottí asé dé, yátoba Cocottí asé dé, yátoba Zozottí asé dé. Héen goríyore juab diya foribó, no? Toi bade, ín beggín sual goijjé dé, ere juab dite saiya. Tida has hoódde, no? Tida has. Toi Tida hoódde honnúa, ibá ya. Tidattí uggúa futila asé ya, de honnúa, doll mani futila de, saiya dainate futila dóri táikke de, saiya uggúa aró uggúa ya. Toi etolla Tida has. Toi Tida hoódde híbattí asé dé héen gorédde, no? Toi ek lombor clear gorí buzí faillám. Toi bade dui lombor maze sai, no? Dui lombor maze hoódde, who has a book? Mani hatti uggúa kitab asé dé, hatti kitab asé dé héen gorédde, no? Hatti kitab uggúa asé dé. Toi juab dedde, AA has. Mani AA ttí asé dé, eya. AA hoódde íbattí uggúa kitab asé, denate dóri dikké, no? Clear? Bade number 3, tin lombor maze, who have rulers? Who hatti have asé dé rulers, mani pidain, fitkaim ókkol, fitkaim ókkol, héen gorédde no ókkol, fitkaim ókkol bicí bicí hoódde niya hom de no. Toi who have rulers, mani hatti asé dé, mani fitkaim ókkol asé dé héen gorédde. Toi juab dedde Coco and AA have hoódde. Coco and ar AA, AA ttí have asé dé. Coco and AA have, Coco de ar zasé AA ttí asé dé. Asé dé hoódde buzá diyan, hone buzá de? Have e buzá diyan, no, have. Have kiyólla aiccé dé? Toi ere have, Coco loi ar zasé AA loi mani duizon miya fele dé, tolla bicílla buli have aiccé dé, no? Oke? Toi mani ki asé dé, fitkaim asé hoódde ni, Coco de AA ttí, Coco ttí ekkán bañdor maze fitkaim asé, AA ttí ekkán bañdor maze fitkaim asé, tolla dini zonottí asé dé, dini zonottí asé buli hoi buwari diba, no? Toi bade ehón number 4, sair lombor maze saiyum dé, who has a pencil? Hatti sek kolom asé dé. Who hatti has asé dé a uggúa pencil, mani sek kolom. Hatti uggúa sek kolom asé, héen gorí sual goijjé. Toi juab dedde Coco has, mani Cocottí asé dé hoódde sek kolom no, ibá bálla ya Coco. Oke, bade number 5, fañs lombor maze, who has a ball? Hatti uggúa bol asé dé. Zozo has, Zozottí asé dé héen gorédde no. 6, só lombor maze, who have baskets? Who have hatti asé dé basket, mani bazoror dula, solor tum, bilor maze dán mafe dé lai, toi inore hoódde niya no. Toi añára baittar maze ekkán loi feli, toi bazoror dula héen goi na no. Toi solor tum ó hoóñtte hoóir goi, toi bazoror dula yó hoóñtte hoóir goi, toi bade inki dán mafe dé, ari mafe dé lai hoóñtte hoóir goi, toi bazoror dula ó baittar maze honó ekkán loi feli. Toi who have baskets? Toi hatti asé dé bazoror dula, bazoror dula hatti asé dé héen goi fusár goijjé, Zozo and Tida have, mani Zozo de ar Tidattí asé dé héen goríyore, mani juab di diya no. Sual goríye, sual goijjé, juab de, juab diye, te añára uore mikká tuli. Toi iín aró kún dehór. Toi sai, ek lombor maze, who are listening? Toi who are mani hone, listening. Listening mani fúne diba. Ibáre listening héen goi no foijjum. Listening, ibá kintu lofzó loi aite LIS, lis, TA te, NING, ning, listening héen goiyóre spelling gora fore, heze gora fore, spelling mani hezere buli hoó. Toi heze zura fore, kintu motonor maze ibá salu guri foitte listening, listening, listening héen goiyóre fora fore no. Toi T edde I, I r abas loi goli zagói. Toi ebolla who are listening? Toi hone fúnedde héen gorédde no? Hotá bicí baitta. Who are listening? Hone fúnedde héen goi sual goijjé. Toi juab dedde, the children are. The children are. Mani gura fuainnúne, iín gura fuain hoódde niya. Toi onora tate ere sóge dihíte doóñr maincór moton laileyó, no problem, honó mamela nái. Toi ibá añára ehón kitabor maze zendilla niki gura fuain use goijjé, toi añára yó saide gura fuain buli hoi saiyum no. Toi the children are, mani gura fuainnúne fúnedde héndilla hoódde niya, no? Toi bade number 2, dui lombor maze, who is talking? Who is, honnúaye, hone, talking, hotá hoódde, hoódde, hotá hoódde, hoódde, talking mani hotá hoódde ibár buli no. Toi bade TALK, talk, ING, talking mani hotá hoódde ibár buli hoó. Toi who is talking mani hone hotá hoódde. Toi tiya yore yiánor maze hoódde ibá honnúa héen goi fusár goijjé niya no. Hotá hoódde íba honnúa héen gorédde. Te juab de, the headmaster is, the headmaster is, mani zibá niki añárar eskulor maze headmaster asé, main mastor asé, toi mastor íbaye hoódde añárar gura fuaindóre hotábattára héen híyan. Toi bade number 3, 3 nombor maze, who is standing up? Who is, honnúaye, hone, standing up, mani tíai táikke, tíai táikke de. Toi juab de de, oh, sorry, ere maze borabor asé, borabor asé, okay, okay. Toi engole ere maze samode 2 nombor mani giya hoila dahá zatto, yián olla buli gulum malum ói zatto sadiya. Ótore borabor asé sentence no? Toi who is standing up? Honnúaye tíai táikke de, hone tíai táikke de. Tíai táikke de, hér bútore honnúa tíai táikke héen goijjé, sual goijjé, juab de ye, the headmaster is, ótore tíai táikke de híbayo, headmaster hoóde híbayo, añárar main headmaster e tíai táikke de, headmaster e tíai táikke de, añárar headmaster e, headmaster mani, ótore añárar hotár maze headmaster héen goijjé niya, toi headmaster e tíai táikke de, hotá hoódde hone, headmaster e hoódde héen goijjé ni, no? Toi 2 nombor sentence de, 3 nombor sentence niya, no? Toi bade number 4, 4 nombor maze, who are sitting down? Who are, honnúa, hontara héen gorédde no? Who are, hontara, honnúa, sitting, boi táikke de, down, tole, fun fatiyóre kumor maze boi táikke de. Who are sitting down? Hontara kumor maze fun fati boi táikke héen gorédde no? Toi sual goijjé de niya no? Toi the children are, the children are. Toi zasé gura fuainnúne boi táikke de héen gorédde no? Clear? Buzí faillám? Sai añára gormikká tuli sai. Toi ere maze dehór bout morot fuain maili fuain ókkol dehór. Toi héen goille añára saiyum ehón. Toi 1 nombor maze who are standing up, hone tíai táikke de, honnúaye tíai táikke de, hontara tíai táikke de héen goijjé. Toi bade all the boys are, juab diyé de ki? All, beggún, fottí ezzon, A double L, all mani fottí ezzon, beggún, hárun héen goijjé de íballa buli ere no? Hárun, ze morot fuainnún asé, hárun, morot fuainnún hárun tíai táikke héen goijjé de. Morot fuainnún beggín tíai táikke. All the boys are, morot fuainnún beggún hárun tíai táikke héen goijjé de no? Bade number 2, 2 nombor maze hoódde, who are sitting down? Mani hontara honnúa mani tole boi táikke de héen goijjé de no? Toi down mani tolore buli hoódde, yátoba kumor fat, fun fatiyóre kumor tole boiccí de íbareyó down tole héen goijjé, yátoba tuñí abbar dar mirit maze leppari boi de goi íbareyó sitting down héen goijjé no? Toi who are sitting down, hontara, honnúa, honnúne, toi zasé boiccí de tole héen goijjé de no? All the girls are, all, fottí ezzon, hárun, beggún, the girls, maili fuainnún, are, hítara héen goijjé de niya no? All the girls are, toi maili fuainnún beggún ítara boi táikke de tole héen goijjé de no? Toi bade ekkán gormikká tuli. 3 nombor maze, who have yellow long ears? Toi who have, hattí asé de yellow, oloijja ta, yellow mani oloijjare buli hoó. Toi long ears mani lamba bazu, lamba fen, giya hoó de niya no? Toi hattí asé de fusár goijjé de no? Toi juab de de, all the girls have, all the girls have. Toi mani fottí uggúa maili fuain beggínottí asé, héen goijjé de juab diye no? Toi bade number 4, 4 nombor maze, who have red shirts? Who have, hattí asé de, honnottí, hontarattí asé de, red, lalta, shirts, mani habor ókkol, bazu ókkol, shirt ókkol. Héen goijjé de sual goijjé de no? Bade juab de de, all the boys have, all, fottí ezzon, the boys, fuaingúnottí, the mani gún, boys mani fuainnún, fuaingún, héen goijjé de no? Have, asé de, no? All the boys have. Toi fottí uggúa hárun, fottí uggúa fuainnúnottí asé de héen goijjé de juab di diye no? Lalta shirt, lalta bazu. Toi bade sai gormikká tuli. Bade read aloud, mani dóñr gorí foro, knife. Ibá knife hoó de súrire buli hoó, doure añára hér hák mas kure de, gas kare de, baic kare de, do, boddo, lamba do, ailor hañc kare de, lamba do. Toi fottí ekkán doure súrire ki hoibá? Doóñr súri, doóñr gura súri, doóñr do, boddo, lamba do. Toi ail hároggúa, bec hároggúa, gas hároggúa, ze honó doóre súrire ki hoibó? Knife, héen hoibó no? Toi ibá enor agottí ke asé de, ker abas ibá honódin no óibo no? Ka knife héen goi no hoijjum, kere fili di bade knife uttí lota cúru goijjum abas, no? Toi knife mani súri do beggín. Toi ehón hoilam de endilla. Toi ere maze saidde fañs, five buli hoó, fañsore five endilla gorí leké diya no? Toi nine hoó de nine endilla gorí leké. Toi baade er maze fire, fire hoó de aunor buli hoó no. Toi ibá smile, smile mani háñci de ibáre buli hoó, muk gali háñci de ibáre. Há há gori háñci de ibá no, muk gali háñci de ibáre. Toi baade ar ki? Toi ibá line, line mani zibá niki dait de de, line di dait de de ibáre buli hoó. Toi mirit maze engori yore dait tane de, dait ibáre uzu dairore buli hoó. Ar manúic tíaiyore zade cúddori gori yore, cúddori tíai táke de ibáre yó line buli hoó, dairor moton uzu gori yore, dairore hoó de. Hás mani óilde ki dairore line buli hoó no. Hás gori mani óilde dairore buli hoó, line dóre de ibáre. Lineor mani óilde manúic cúddori ezonor fisótte ezonor line dóri tíai táke de ibáre yó line buli hoó. Toi ar fútare yó hoó line buli. Toi baade ar zase dait tane de híbare yó holom loi habosor maze dait tane goi line tano héng goibó. Toi mirit maze dait tane goi, bilot dait tane goi, dait tane de ibáre ki hoó? Line buli hoó. Toi buzí faillám sai. Iín loi mesal aibó falla tolottí añára sai na. Toi ebela añára yián saiyum de exercise. Toi copy the, sorry, the questions. Copy the questions and answer. Mani copy goró. Toi mani ekottí bara dui, duiottí bara tin híndilla gori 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 do. Ekkánore diyan banai do. Ekkán sualore diyan gori do. Mani juab diya yó híndilla aniya. Toi juab borai do. Toi háli zaga maze dóro furai do híndilla aniya. Toi copy hoó de hín ekore dui goron, duiore tin goron, mani ek bec goron ni homore bec gori don. Nai de here zaiyore gori don, híndilla. Toi baade answer juabor hoó de niya them hín in your exercise book, filling in the missing word, mani nai de word ókkol híndilla zaiyore mani ekore dui goriyore, ekottí bara dui, duiottí bara tin, tinottí bara sair goriyore mani golle maipe gori do, borai do, furai do, héng gori do no. Saine word mikká tuli añára. Toi iín uggúa dehí de uggúa manúic, ekkán gari, toi bout bout dehí sai na añára sai na ere. Toi ek lombor maze who has a white blouse? Toi who has, hattí asé de, a white, uggúa dúpta blouse. Blouse hoó de mani furan bazu, hamor bazu, furana bazu, furan bazure hoó de iín no. Toi ibá uggúa example di diya no. Nomuna di de uggúa. Toi añárattí ibá saiyore ere ya gora foribo. Toi añára ere saiyum de. Toi hattí asé de, the girl has. Añára yián di diyum. Who has, hattí asé de héng goi dibo. Asé de hattí mailua bottí asé de héng goi diya foribo. Toi ere the girl buli diye. Añárattí yián di has, the girl has héng goi ere diyum. No? The girl has a white blouse héng goire dileyó lamba gori dile farir. The girl has héng goileyó mani mailua bottí asé de héng goire dileyó farir no? Baitta gori dileyó farir, lamba gori dileyó farir. Toi baitta de lamba mani hondilla? Toi the girl has a white, yián dile tal wa goribiya. The girl has a white blouse, mani mailua bottí asé de uggúa dúpta furan bazu, hamor bazu héng goire. Mani híndilla buzí faijjum. No, baittar maze de goile the girl has, golar maze has sua dile ózar goi no. E has sua ya ani liki dile ózar goi. Te híndilla beci asan. So very easy. Toi baade number 2, dui lombor maze who has a white shirt? Toi hattí asé de uggúa dúpta bazu. Toi zase añára diyum, toi morot fua óile morot fuaindottí, toi ere dahá za de ibá morot fua no niya, dúp bazu to. Toi white mani dúpor buli hoó. Toi añára yá saiyum de ere diyum de yián di. Who has a white shirt? Toi hattí asé de uggúa dúp shirt, dúp bazu. Toi the boy have, the boy has. Toi añára yián di diyum de the boy has. Toi yián di boy diya foribo, has diya foribo. Toi a white shirt héng goire liki lamba gori di faijjum. Yáto ba baitta gori dile the boy has héng goire liki dile faijjum no. Boy has, golla maze diya foribo no. Toi endilla gori di faijjum. Toi sai añára tin lombor maze who has holding up his hand. Toi who has, sorry, who is holding, mani hone dóri táikke de, up mani dóri táikke de, engori de. Who is holding up, hone dóri táikke de, toi his hand, mani hítar átore, engori de no. Toi ere hora asé dóri táikke de yián. Dóri táikke de yián hora asé né? Nai falla garir bútore falla dahá za de endilla mui buzóm or. Toi sai na añára yián di hore. Toi baade etiya. Toi añára yián di diyum ere police buli hoi liki, policeman buli hoi liki diye. The policeman, the policeman has héng goire diyum, no? The policeman is. Héng goile baittar maze dile añára, the policeman is. Toi héng goile ere the policeman asé, añárattí golla maze is. Toi fulic uwá ye héng goire juab di farir. Lamba gorí dileyó, the policeman is holding up his hand. Toi the policeman is holding up, mani fuliccúne dóri táikke dé, héen hoiyóre lamba gorí dileyó farir, baiththá gorí dileyó farir. Baiththá gorí dile bóde yián di is uwá dile óibo, is, is, he is, is uggúa IS is, is uwá aní dile óibo. The policeman is, fuliccúne héen goddé no. Toi sair lombor ot saiyum de, who is driving the car? Hone garíyan saladde, hone garígan saladde. Who is, hone, driving, garí salade íbar buli hoó no, driving, the, gan, the mani gan, gun, gin, gúa, endilla hoó de íballai. Ya ehón gan, ki gan? Garígan héen goddé, car, car, the car, mani garígan héen goddé no. Who is driving the car? Toi hone garígan saladde héen goddé. Toi añára saiyum de the man, yián di diyum a. The man, yián di the diyum. The man is drive the car héen goi diyum, lamba gorí. Yián di guallai ibán maze the diyum, THE, the. Zendilla niki ere dohóra the, the hamot diya. Endilla the gua yián di diyum, man is, manúic óiye, the man is, manúic óiye, drive the car, mani garí saladde. Ar noóile yián di the diyum, man diyum, yián di guallai ibár maze IS is dile ói zargói. The man is héen goiyóre dile ói zargói, baiththá. Juab baiththá maze ói zargói no. Toi sai, ar ekkán gorí. Toi ehón fañs lombor maze saiyum de, who is pointing at the boat? Who is pointing at the boat? Who is, hone, honnúaye, héen goddé no, pointing, point mani, ibá point ottú asé diya, ting mani ING lagai di diya no, continuous. Ehón ehón goródde ibáre continuous buli hoó, present continuous. Toi POIN, point asé, point hoó de ibá icára. Ate uwa héen goiyóre, ate uwa héen goi icára gorí de de, ate dahái de, suke dahái de, hollaré bisi dahái de de ibáre point buli hoó, icára ke goré de ibáre buli hoó no. Toi point mani icára, pointing ING, mane ING to lagai diye, ehón ehón icára gorí dahái de ibáre hoó. No? Pointing, hone icára gorí dahái de, at, maze, the boat, burot maze. Buto híkka, hone icára gorí dahái de. Héen goi añára ere saiya. E mailuwa óiye icára gorí buto híkka dahái de hone ate ya. Toi onora tara kéyal gorí faro no, hone ora mui di kéyal gorí faro mora. Toi ate icára gorí dahái de yían. Toi baade añára yián sai. Toi who is the pointing at the boat? Mani buro híkka, at mani híkka héen goddé no. Boat, AT, at hoó de maze hoó de ibálla use gorá za beci. Yá ehón híkka héen goiyóre loiyum no grammar maze. Toi ki sai de? Toi who is the pointing at the boat? Mani buro híkka hone icára gorí dahái de héen goiyóre. Icára gorí diyé de, fusár sual goijjé de no. Toi añára tui yián di juab ditte the girls, yatoba the girl is pointing at the boat, mani mailuwa óiye buro híkka icára gorí dahái de. Héen goi di faijjum lamba gorí, ar noóile the girl is héen goiyóre dile farir no, the girl is héen goiyóre guallai maze baiththá maze dile farir no. Toi baade añára ehón só lombor maze saiyum de, who is the looking at the boat? Toi who is the looking at the boat? Mani who is, honnúa, hone, looking, saá de. Duini sukór futoliye hone mikká diyan di saá de híbare look héen goi no, LOOK, look buli hoó, ING lagai di de, ehón ehón saá de laici héen goddé no, looking saá de. Who is the looking, hone saá de, at the boat, buto híkka. Buro híkka, yatoba but hoó de noore hoile hoógoi zal baade, toi yatoba sálere hoile hoógoi, bor butore hoile hoógoi, zikká hoiba hoi fariba. But mani noore yó hoó, sammanore yó hoó, toi baade sále hoó de hínore yó hoó, toi baade híndilla bor butore yó buli hoó no. Toi who is the looking at the boat? Hone saá de, honnúaye saá de, buro híkka héen goddé suk. Dine sukore diyan di lagai de hone saá de híndilla niya no. Toi añára tui yián di ditte ze hone saá de, ódore mailuwa óiye saá de ni no. Toi buro híkka saá de hone mailuwa óiye. Toi añára mailuwa óiye no falla, ere uggwá fua falla. Accá, ze óibo zar nam diba de ó, ere sók goi no sók goi, añára tui yián saá no forer. Toi añára tui hono bote hono uggwá maincór nam diya forer de. Yatoba the man is héen goi dile farir, the boys is héen goi dile farir, the girl is héen goi dile farir, the cow is gai guru óiye héen goi dile farir, the tiger is héen goi dile, mani bage saá de héen goi dile hoi farir. Kintu añára tui futuri hono saá de yián follow gora no forer, kintu follow gori di faile aró behétor beci híndilla anibo no. Toi híndilla gori diyum diniya ze hono ekkán nam dile farir, añára forok gori no farir de óile. Toi hín hotábattar maze hono maili ibá uggwá aibo de héen no to. Toi ódore Januar ailé ait fare, fulic ailé ait fare, gari ailé ait fare, guru ailé ait fare, bag ailé ait fare, no? Endilla ani. Te añárattú endilla gorí diya foribó. Yián the man is looking at the boat, héen gorí di farir. The tiger is looking at the boat. Toi bakkúaye saádde buru híkka héen gorí di faijjum. Toi hái cúkuriya, toi baade zai uore mikká tuli sai na. Buzí faijjó buli acá gorom. Toi baade ehón saiyum de lesson 25, mani 25 lomboror sebok. Toi what loi sual gorí de, WH family member. Toi yar agor grammar maze uggwá WH family member buli hoi question gore de yián uggwá grammar uggwá video tula gil de asíl. Toi yá yó WH family member aiccé, toi WHAT, what loi zade sual goribo de question mark diya giyé eriya, yián ma blank mani gual lega asé, sai na añára, diyan di sai na. Saiyum focus goijjum no, toi ere maze Daw Swe Swe is cooking breakfast. Daw Swe Swe is, Daw Swe Swe hóde ibá uggwá birir nam, mailuwainor nam, eh? Daw Swe Swe, iín hoó de añára hér Moni maila Bormar nam iniya, no? Mogor nam, Bormar nam iniya. Daw Swe Swe. Toi Daw Swe Swe is, Daw Swe Swe ye, Daw Swe Swe ye cooking, nanadde, faadde de, salon faadde de ibáre yó cooking buli hoó, bát faadde de ibáre yó cooking buli hoó, mone hoilé sindi garok goi, mone hoilé zigari bogarok goi, mone hoilé sulat maze goli, ze honó ekkán hána faga de ibáre cooking engo no. Te continuous ing asé, no? Daw Swe Swe is cooking. Daw Swe Swe ye hána raner, faadder, fagar, breakfast, mani nastare buli hoó. Breakfast, nastare buli hoó, no? Ibá hána no, bát há de hána no ibá. Ibá saá nasta gore de nastare buli hoó. Buzón né? Saá hoó, nasta hoó, kep hoó, fira hoó de ibáre, miteng hoó goi ibáre breakfast buli hoó, no? Mani beinna fojoror maze nasta gore de ibáre. Ibá duñjja goille breakfast no hoibo. Duñjja tuñí 2 baze, 4 baze, 5 baze zodi nasta gore de óileyo, toi híbare asé ki no hoibo? Breakfast no hoibo. Beinna 10wa, 11wa, 12wa baze así. 11wa, 12wa baze así, yar bútore 9wa, 7wa, 8wa. Toi ibáre breakfast buli hoó, fuañitta bát háiba de ibáre breakfast buli hoibo no? Ruza dóri de ibáre. Toi baade Daw Swe Swe is cooking breakfast. Breakfast. Toi héen goille Daw Swe Swe ye hána, nasta, naner, fagar, banar. Toi héen goille endilla gorí sualor juab moton juab di diniya. Toi baade tolotte aró hoódde ki, it is 7 o'clock, 7wa baze bole. It is 7 o'clock, 7wa baze Daw Swe Swe ye mani nasta fagadde, nasta banadde niya, faadde de héen goddé niya, no? Toi baade aró tolotti, it is morning, mani e beinna, e beinna sobor héen goddé niya. It is mani e beinna, aziya beinna, e beinna héen goddé niya, no? Morning mani beinna fojorot héen goddé niya. 7wa baze. Toi baade, what time is it? Mani gorí hoó baijjé buli question goijjé diya. What time is it? What time is it? Héen no hoijjum ibáre no. Ibá is it hoi foille golot óibo no. Toi mani golot hono óibo de héen no. Ibá cúndor no lage diba. Toi héen goille what time is it? S ottí asé, Z or abaz aibo no. What time is it? Toi ehón time hoó baijjé, ó bái gorí hoó baijjé, time hoddúr óiye héen gorí fusár lo de. What time is it? Héen gorí fusár loi fariba no. Toi ehón toi sára duniyar maze English-e fusár lo de híndilla. Toi what time is it, bro? Héen gorí. Ó bái, gorí hoó baijjé, time hoddúr óiye héen gorí fusár lo diba no. Toi gorí hoó baijjé juab diya foribo to. It is 7 o'clock in the morning. Mani beinna 7wa baijjé héen gorí diya no. It is 7 o'clock in the morning. Toi it is 7 o'clock, ya 7wa baijjé, in the morning, beinna fojoror maze héen gorí diya no. Beinna fojoror, beinna 7wa baijjé héen gorí diya no. Okay, clear buzí faillám. Toi baade arekka uore mikká tuli sai na. Toi baade, the children are having lunch. The gun, children, foin sabun gun héen goddé no. Are, becolla buli use gora giyé de foin beci de talla are. The children are, foin gune, having, hádde, lunch, mani dinor hána. LUNCH, lunch hoó de 12wa uggwá bade añára duk gorí bilettí aái bariya. Toi añára ehón ehón lece Malaysiar maze udda. Toi zasé mani hamot zaile goi hamot maze ham goitte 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 beinna lota 12wa baijje, bát háite uri zai 1 gonta. Toi ziba niki 12wa uggwá bade uggwá dinor bát há de, ibáre lunch buli hoó no English maze. The children are having, ibá há de ibáre date sabaiyóre bát há, wan há de ibáre eating buli hoó. Kintu Grammar maze háde híbare having buli hoiyóre use gora za no. Having mani ibá asé de, asé hoódde híba no, ibá hádde hoódde uwá no, hádde. The children are having lunch, mani gura fuain sábunnune, mani dinor duñijja 12 bazar, 1 bazar bát hádde, héen hoódde no. Toi baade it is 1 o'clock, dinor 1 baze hoódde no, tolottí mui aró ei kitabor agottú hoi fellóm, 1 baze buli hoi, 12 baze buli hoi baade. Toi tolottí hoódde it is 1 o'clock, hoódde 1 baze, dinor 1 baze háddiya, no? Toi baade aró hoódde ki, the sun is shining, the mani gán, sun hoódde beloré buli hoó, SUN, sun, beloré. Toi the sun is, bellane, shining, shining mani SHINING, shining hoódde zolzola de, comka de híbare buli hoó no, comka de. Bel sórok, belor sórok zibá asé uwá, ei sórok híbare comka de, zolzola de híbare buli hoó no. The sun is shining. Toi zasé ki bellúa mani goromot zoiya zolzolar, comkar, zilimili gorer, zilimili gorer de híinor hodin gore. Beggín goilla asé ya. Comka de, zilimili gore de híbare, comka de, sossaha de, e híbare buli hoó no. Toi baade, it is afternoon, mani beinna zasé ki 9, 10, 11 baze niya. Afternoon hoóde 12 baze asé, íbare afternoon buli hoó no. 7 ottí, beinna 7 ottí lota loi, de zasé ki dinor 12 baze asé, íbare afternoon héen hoó. Salam ditiyo, good afternoon, 12 baze salam diyon de héen hoó diya no. Toi yían yó, toi baade clear buzí faillám. Toi ar tolottí hoódde ki, what time is it? Hó baijje gorí, time hoddúr óiye héen hoó fusár loiye, it is 1 o'clock, dinor 1 baijje, in the afternoon. Toi mani, dinor 1 baijje hoódde, afternoon mani dinor 1 baijje, beinna héen hoó diniya. Beinna. 1 baze cónor uddá beinna afternoon buli hoó dóre no. 1 baraiya héen hoilé evening aái zaibo diniya. Duñijja héen hoó. 1 baze cón beinna buli hoó dóre, dinor addókor beinna buli hoó. 1 baze cón. Toi héen hoilé 1 barai ki goi, 1:30, 2 baijje héen hoilé evening héen hoibo no. Sá hái clear buzí faillám no. It is 1 o'clock in the afternoon. Toi dinor 1 baijje beinna héen hoódde no. Sai uore mikká tuli sai. Toi aró hoódde ki tolottí, the children are having dinner. The children are, ki hoódde? The children are, gura fuaingune, having, hádde, dinner. Dinner hoódde ki hoibar no tará? Toi yar agottí lunch foillám de ibá zasé dinor hánare buli hoó. Toi dinner, DINNER, dinner hoódde ratiyar hána. Zibá niki añára háinna mogorib baade, yátoba mogoribor age, yátoba ecár baade, yátoba ecár age. Zibá niki háinnar hána hái de íbare ki hoó? Ratiyar hánare ki hoó? Dinner buli hoó no? Toi zasé, the children are having dinner. Gura fuain sábungune toi ratiya háñzainnar hána hádde, bát hádde héen hoó diya no? Toi baade it is 6 o'clock, mani 6 baze hádde bole no, bát hádde fuaingune. Toi it is evening, mani íbare duñijja buli hoó dóre duwa. Kiyólla aijjó 6 baze hoódde íba bel no bole. Toi íbare night no hoibo, evening, duñijja héen hoó diniya. Háñzainna, duñijja buli uddá no, háñzainna héen hoó de, háñzainna hoódde añárar hotár maze, há, it is evening, háñzainnar bát hádde héen hoó diniya. 6 baze. Toi baade aró tolottí, what time is it? Hoódde time hoddúr óiye, gorí hó baijje héen hoó fusár loiye, it is 6 o'clock in the evening, no? It is 6 o'clock in the evening. Toi zasé, 6 baijje, zasé ki ar háñzainna 6 baijje héen hoó de. Fuaingune hána hádde. Clear? Buzí faillám? Sai uore mikká tuli. Toi baade it is 9 o'clock. Aró zasé ehón 9 baijje. Toi it is night. Hoódde yá raitor 9 baijje, raitta. Toi baade look at the moon. Look at the moon. Look at hoódde só, look mani só, at mani maze. Hoór maze saito? The moon, sanor maze saito hoódde sanor ikká. Look at the moon, sanor ikká só. MOON, moon hoódde sanor buli hoó, SUN, sun hoódde belor buli hoó. No? Okay, toi baade what time is it? Gorí hó baijje, time hoddúr óiye? It is 9 o'clock in the night. It is, hoódde yián, 9 o'clock, 9 baijje, at the night, mani raitor maze, at mani maze, night mani raitot. It is 9 o'clock at the night, mani raitor maze 9 baijje, héen hoó de no, raitor 9 baijje héen hoó de. Clear? Buzí faillám? Okay. Tolottí Jojo is tired. Jojo is tired. Toi Jojo óran óiye, beci óran óiye hoódde, tired mani óran óiye de íbare buli hoó. Toi baade aró tolottí hoódde ki, he is going to bed. He is going to bed. He is, híte, going to, zaibógoi, horé zaibógoi dé, gúm zaibógoi. Bed mani tar bisánar maze niribógoi, gúm zaibógoi. He is going to bed, híte gúm zaibógoi, bisánar maze niribógoi. Héen goddé niya no? Toi clear buzí faillám, sai uore mikká tuli sai na aró. Toi añára exercise, look at the pictures and write the sentence in your exercise book, filling in the blanks with the missing words as in one. Toi ek lombor maze zendilla asé, endilla gorí, mesalan, añára sai, mani háli zagar maze añára bóle gualla pay gorí di bóle no, exam pay gorí di, imtihan di bóle, sai. Toi héen goillé añára ehón saiyum de ek lombor maze, what time is it gorí hoó baijje, it is 1 o'clock, 1 baijje héen gorí juab diye no. What time is it hoó baijje buli sual goijje, it is 1 o'clock, hoó de 1 baijje héen gorí juab diye. Toi añárattú ibá zendilla, añárattú héndilla ere gualla maze pay gorí dito hoiyé de ehón. Sentence lamba gorí foillam de inot, no? Toi bade sai, what time is it hoó baijje, toi añárattú iyanttú it is buli hoiyére, it is héen goiyére, 1 héen goi diya foribó. O'clock de asé yían, toi añárattú it is 1 héen goiyére gualla likí diya foribó no? Sai. Bade ehón dui lombor, tin lombor saiyum de, what time is it, hoó de hoó baijje gorí, héen goiyé, toi bade añárattú iyanttú diya foribó de, toi esátolla, it is 1 o'clock, fura sak likí diya foribó yíanot. Gualla maze kissú ekkán lofzor endilla hara sira udda nai. It is 1 o'clock, 1 baijje héen gorí likí diya foribó. Toi ebela añára iyanttú saiyum de, sair lomborot. What time is it? Hoó baijje. Toi añárattú iyanttú it is half past 2. Iyanttú it is buli hoi diya foribó. Half mani, jaise ki past 2 mani 2:30 baijje, 1 baji 20 minit óiye, toi híndilla niya. Te past 2 mani half mani 2:30 baijjebo no? Half mani addók. Te mani past 2 mani 2 baji 30 minit óiye. Héen gorí endilla gorí añárattú juab diya foribó. Te iyanttú what time is it hoó baijje? Te iyanore añárattú ekko fura sak likí diya foribó no? It is half past 2 mani 2:30 baijje héen gorí likí diya foribó fura sak. Te aró só lombor maze añára saiyum de what time is it héen goiyére. Hoó baijje héen goiyé. Te añárattú ekkore iyanttú ki likí diyum? Te jaise ki it is 2 o'clock, it is half past 2 héen gorí endilla, mani hoó baijje, 2:30 baijje né, 3:30 baijje, 4:30 baijje, toi endilla gorí likí diya foribó de niya. Toi nizor gán nize bábi sinti aró hoó baijje, 3 baijje né, 3 baji honna minit óiye, endilla gorí likí diya foribó, no? Sai añára uore mikká tuli. Toi héen goillé sai Allah dile aijja, jaise ki fura gilógoi aijja, dui kelasor kitab fura giya. Toi aijja Allah dile aijja jaise dui kelasor kitab ore jaise aijja finish gorí dilam. Toi alhamdulillah, toi Allah rahmot goillé aiyér de haliyar video r maze inshallah tin kelasor mani, Myanmar English Textbook Reader 3 Grade 4 mani tin kelasor kitab mani dóijjum boi inshallah class 3 niya. Toi tin kelasor kitabor maze cúru óibo aiyér de hailla hoile cúrur sebok. Toi acá goijjum, toi Allaye hoyate tuile, toi jaise onára tará dua loi, toi házir óiyum, Allaye házir óiba bole hailla tin kelasor kitab loi, foila cúrur sebok loi, video loi házir óiyum. Toi dua goríba, cúkuriya, buzí buzí buli acá gorom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.